Ӕнӕбары йӕ цӕрӕнбынат чи ныууагъта, уыцы адӕм дыууӕ азмӕ хъуамӕ фатертӕ райсой. Ныртӕккӕ цӕрӕнуӕтты сертификаттӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц 1238 бинонтӕ. Уыдонӕй 600 бинонтӕ сертификаттӕ хъуамӕ райсой ацы аз. 2015 азмӕ хӕдзар райсынмӕ рады лӕууыд 2000 адӕймагӕй фылдӕр. Фарстамӕ йе ргом аздӕхта республикӕйы хицауад. Республикӕйӕн рахай кодтой ӕхцайы фӕрӕзтӕ федералон бюджетӕй. 2015 азы сертификаттӕ райстой 100 бинонтӕ. Азӕй азмӕ уыцы нымӕц фылдӕрӕй фылдӕр кодта. Фыццаг фӕдывӕр, уый фӕстӕ йыл ӕртӕ хатты бафтыд. Афтӕ дарддӕр куы ахӕсса, уӕд дыууӕ азмӕ программӕ ӕхгӕд ӕрцӕудзӕн, зӕгъынц республикӕйы арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министрады. Сертификаттӕ дӕттыны куысты ахадгӕ ӕххуыс бакодта арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы уӕды министр Икъаты Русланбег дӕр. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, программӕмӕ гӕсгӕ 2008 азы ма республикӕйӕн 1 миллиард ӕмӕ 200 милуан сомы кӕй рахай кодтой, уый. Бахардз сӕ кодтой, йӕ сертификаттӕм рагӕй чи ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уыцы 600 бинонтыл.